Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Чаз виридаз малум тирвал, эхиримжи йисара Сулейман-Стальский районда инвестиционный проектар кардик кутазва. Гьа и кар себеб яз районда арадал къвезва хуьруьн майишатдин еке тир карханаяр, багъманчивал, уьзуьмчивал, малдарвал виликди физва. Лагьана кӀанда хьи, и инвестпроектар себеб яз чи район неинки Дагъустан Республикада, гьакӀ федеральный дережада са бязи рекьера вилик жергейра авай районрик акатизва. Исятда чун авазва и инвестпроектар арадал гъанвай Алияк карханада. И кархана исятда чаз акурвал общественный малкъарадиз алафар гьазурунал машгъул я. Чаз инал аквазва хьи, ихьтин алай аямдин цӀийи техника я, и векьер кӀватӀунин къайдани, и туькар кьунин къайдани маса жуьре я. Чаз гьа и кӀвалахар гьикӀ кьиле физватӀа, инал суьгьбетда райондин хуьруьн майишатдин управленидин ва суьрсетдин начальник Къазагьмедов Къазагьмед Абидиновича. Къазагьмед Абидинович, ваз гьикӀ акуна кӀвалахар инал чун атайла, гьикӀ кьиле физва векьер гьазурунин кӀвалахар? Дугъриданни, инал чун ава исятда, данный момент, Зардиян участокдал. Гьана кӀвалахзава, ина ава спецтехника, са шумуд спецтехникада кӀвалахзава, гьар са жуьреба-жуьре техникаяр. Сада векь язва, сада векь кӀватӀзава, ворошитзава, ну, санал ихьтин адаз гьазурзава. Муькуь ада ине квез аквадай формада и техникада кӀватӀзава, ийизва туькар. Туькар лагьайла сенаж гьазурзавайди ма сенаждиз. Гьама и ава абуруз исятда и Зардиян территорияда, участокда 105 гектар. 30 гектар инал ала, 75 гектар винидихъ галаз ма. Ахпа гьабур кӀватӀна и са бицӀи 30, общий кьан чна 105 гектарда. Ингье квез аквазвайвал кӀватӀнава 1407 туьк. Са туькдай къвезва 800 кило. Ахпа гьабур има первый кос я. Первый косдай акъатнавайди. Второй кос гьадалай, дуьз лагьайтӀа, тӀимил жеда. ТӀимил хьана, чаз гьелелиг чизвач ана гьикьван жедатӀа, но чаз чизва по расчётам тӀимил жедайди. Ахпа абуруз ийиз кӀанзава кьуд кос. Кьуд кос — это большой ихьтин ам я ма. Чи районда хьайи кӀвалах туш, хьайи кӀвалах. Хьайи кӀвалахар туш, ингье Алияк фирма я, инвестпроект я еке, амма чухсагъул гьа кьиле тухузвай касдизни, хозяйство, амма мясомолочная порода я, ана якар ава, почти 800 як ава, малар ава 1500-алай виниз, негь гузвайбур ава гьа гьакӀа, симменталка порода, ахпа гьа гьакӀа лапагар ава, лезгинский порода. Ингье гьа гьакӀа, вот, генани кӀвалах абурун виликди физва, ингье, вот, ада поливрин патахъайни ихьтин проблема авач, поливарни къвезва, поливной системани абурун кӀвалахзава, гьакӀа ина цанва сорт суданка, гьа специальный векь авайди суданка лугьузвай хьтин. Гьам цанва, первый урожайдахъ лап хъсан акъатнава. А второйдиз, ну, чуть-чуть слабзава. Ахпа гила дальше абуру умудзава, за чидач гьихьтин ам сорт цадатӀа, генани ихьтин цӀийи жуьре сортар ава, еке ам гудайвал. Бегьерлувал гудайвал.